Ketemu lagi teman-teman bersama saya Bambang Muhammad Ishak dalam liputan tanaman obat. Tanaman obat kali ini kita akan cari obat herbal untuk batuk, teman-teman. Ada beberapa obat herbal untuk batuk, tapi kali ini saya hanya memperlihatkan satu aja. Nah, ini dia. Namanya kapolaga. Nah, ini tanamannya seperti ini. Ini bisa dipakai atau dikonsumsi airnya, pakai caranya disuling atau dituak kalau di sini. Dituak maksudnya ya. Bisa juga dimakan buahnya, buah kapol. Yang berminat boleh hubungi saya ya. 0856 59 344 517 obat herbal batuk.